Beyim. Hayırdır Dumrul? Deli Demir ve Halime Sultan. Ne olmuş onlara? Gümüştekin beyim. Onları sorgulamak için kafese almak istedi. Bırakın Dexter! Bırakın! Bırakın! Bırakın Dexter! Yetkin ver lan! Allah kahretsin. Noyan şimdi iyice çıldıracak. Hamza! Kardeş! Kardeş! Benim kardeş benim. Deli olan yatın kardeşim. Kardeş o ne ki? Söyleyemem. Haymanam verdi. Konya'ya götürürüm. Kardeş, bu Moğollar belli ki tuzak kurmuşlar sana. Bunlar senin peşini bırakmazlar. Sen gel benimle obaya dön. Haymi Ana'yla konuşup yine gidersin. Ne dersin kardeş? Varım derim. Hey maşallah kardeşim. Ula, bu Moğollar da pek yaman dövüşür be kardeş. Bunları hiç bitmiyor. Obam nasıldır kardeş? İyi midir obam? Niye ki ne kardeş? Ertuğrul Bey'im sürgündür. Ertuğrul Bey. Ertuğrul Bey'imi kim sürgün eder kardeş? Yolda anlatırım. Anlat kardeş. Ertuğrul Bey. Anlat kardeş.